Por a poco, una serie de tormentas y tornados que han azotado el sureste del país mataron a por lo menos 5 personas y dejaron convertidas en escombros más de una docena de viviendas y negocios. Uno de ellos, mírenlo en este video, captado por un teléfono celular. Este gigantesco tornado atravesó la ciudad de Destin, Florida, pero por fortuna no hubo que lamentar daños mayores. No corrió la misma suerte el área de Oakey, Tennessee. Mariana Atencio nos informa desde allí. Este es el panorama devastador que quedó aquí y en otras ciudades de Alabama y Tennessee, luego de que unos violentos tornados arrasaran al menos 3 estados del sur de los Estados Unidos. Muchos vecinos tuvieron que esconderse en los closets de su casa, debajo de las puertas, e incluso gritaron por sus vidas. Si ven los árboles que se encuentran a mi derecha, ven sencillamente el poder que tuvieron estos tornados. Aquí se encuentra una familia recogiendo lo que queda de sus pertenencias. Pueden ver a las pequeñas niñas tratando de salvar la poca ropa y artefactos eléctricos que quedan de sus cuartos. El peligro todavía no ha cesado aquí en Tennessee porque el Servicio Meteorológico emitió una alerta de inundaciones para este estado. Esta es la dura realidad para muchas familias aquí y sobre todo el estado de Tennessee, muy golpeado por estos incendios el día de ayer y ahora por estos tornados. Regreso con ustedes a los estudios. Hola, queridos internautas de YouTube. ¿Te gustó el noticiero? Suscríbete a nuestro canal, así podrás seguirnos viendo. Haz clic en este botón de suscribir y no tendrás que ver videos de mala calidad en otros canales nunca más. También puedes entrar a telemundo.com y ver nuestros reportajes. ¿Qué esperas? Suscríbete.